Baengh orn yietc zungv zuangx cien Iu-Mienh mienh muoz doic yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Lauh deix duqv daaih gorngv waac gorngv gouv buang mienh muoz. Ih muonz naaiv lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih faan diuh seix zaangc gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh seix zaangc gouv naaiv haiz gorngv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh yaac mv longc hnyouv nyei doqc sou, mingh doqc sou yiem high school, hnyangx i hnyangx hnangv, mingh gapv jienv doic daaih gu'haav hnangv naaic mingh saau zoux pli-plaaix hnangv, doqc sou yaac doqc mv jopv. Lungh ndorm ninh nyei maa fungx ninh mingh doqc jienv sou, ninh daaih gapv jienv doic hnangv naaic cuotv horqc dorngh daaih mingh saau ndiev ndoqc hlen, mingh da'laatc zoux zaqc, mingh hoqc buov in hopv diuv lorz haaix. Hlaax jiex hlaax zoux gau horqc dorngh tov nzuonx daaih mbuox ninh maa gorngv ninh mv doqc sou nor. Ninh maa haiz liuz, ninh maa daaih niouv jienv cie mingh lorz ninh. Mingh lorz haaix yaac mv buatc, mingh lorz haaix mv buatc, ninh maa hnyouv mun gau, ninh maa daaih qaqv nyiemv, zueiz jienv cie gu'nyuoz qaqv nyiemv. Liuz nqa'haav ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh maa hemx ninh yaac hemx, njaaux ninh yaac njaaux, mbuox ninh doqc sou longc hnyouv nyei doqc, se ninh maa mv oix bun ninh hnangv ninh maa nor, mv duqv doqc sou, ninh maa hngongx, ninh maa korv-fiqv haic. Ninh maa hneiv haic, se duqv ninh daaih doqc sou. Ninh maa hngongx mv baac se daaih maaih ninh nor. Ninh maa gorngv ninh daaih mv oix muangx, gorngv bieqc mv bung normh cuotv wuov bung normh, ninh maa gorngv ninh daaih mv muangx, ninh maa ninh daaih hnangv naaic mingh saau. Ninh maa gorngv camv deix nor, ninh youx ninh mv oix muangx nor, ninh aengx koi gaengh cuotv ka'ndau aengx gan jienv doic daaih hnangv naaic mingh aqv. Ninh caux doic hnangv naaic mingh saau gau, ninh za'gengh guangc ziangx horqc dorngh mingh mv doqc sou aqv. Nzunc naaic, ninh maa gorngv ninh yaac daaih mv muangx, ninh maa gorngv longx ninh yaac mv muangx, ninh maa gorngv ciouv yaac mv muangx. Mv baac ninh maa naaic se hnamv ninh nyei, yietc binc hemx yietc binc njaaux. Maaih ninh nyei die nor daaih ciouv gau, daaih haaix zanc yaac zorqv buoz nuqv jienv ninh gorngv, Meih naaic daaih mv benx, nziaamv fei mv benx nyei fu'jueiv daaih hnangv nor mv benx, mingh hoqc in buov, mingh saau zoux zaqc zoux pli-plaaix. Hemx ninh se ninh naaic zuangv ninh nyei maa daaih hnangv naaic mv benx, se hnangv gorngv zuangv ninh nyei die nor longx nyei. Ninh nyei muoz-doic, ninh nyei youz-doic naaic zuangv zuqc ninh nyei die cingx daaih ziangh horngh cingx daaih longx. Se ninh naaic cuotv seix torv saeng daaih nziaamv fei mv benx naaic se zuangv zuqc ninh nyei maa nor daaih hnangv naaic nuqv jienv ninh daaih hnangv naaic hemx. Hemx gau nor ninh aengx mbuoqc mv duqv, ninh aengx cuotv ka'ndau mingh aengx mingh mingh. Liuz nor ninh maa zunc jienv ninh cuotv, ninh maa mbuox ninh heuc ninh mv dungx mingh, baeng jienv ninh buoz mbuox ninh mv dungx mingh, se heuc ninh yiem dingc biauv, se longc hnyouv nyei doqc sou, heuc ninh wuov caux lunx nyei mv gaengh zaih, aengx daaih nqaang mingh doqc sou nor ninh daaih mv muangx. Zorqv ninh nyei buoz cuotv ndutv daaih, aengx gan jienv doic, bieqc jienv doic nyei cie daaih aengx mingh aqv. Duqv ninh maa nyiemv jatv haaix nor ninh daaih mv guinh nquaang daaih mangc ninh maa. Liuz ninh mingh caux doic yiem lauh nyei i buo norm อาทิตย์ daaih nzuonx, nzuonx daaih ninh maa ciepv buatc ninh, buatc mba'biei ndaauv nzengc. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Dorn aah, se meih mingh haaix ndongc naaic lauh, se tov haaix ndau yaac tov mv haiz, mv hiuv duqv tov mingh haaix lorz. Ninh gorngv mbuox ninh maa cingx mv dungx lorz ninh, se ninh mv daic, daic yaac maaih ตำรวจ mbuox nyei heuc mv dungx lorz. Ninh maa gorngv mbuox ninh se, Meih naaic nyei dauh dauh dorn yie yungz daaih, yie hnamv mv lorz. Yie yungz meih daaih naaic yie hnamv jiex dongh meih. Lungh muonz meih mv nzuonx biauv naaic yie bueix mv haih njormh, yie daaih zuqc lorz, lorz haaix yaac mv haih lorz, haaix dauh hiuv duqv tov nzengc yaac mv haiz. Ninh maa hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh maa se, Meih aqv cuotv seix daaih caux maaih maa maaih die, taux naaiv domh deic-bung daaih duqv doqc sou. Zinh ndaangc meih daaih gux daic nziouv, guangc jienv maa caux lunx nyei, maa caux meih youh diex mbuo yiem. Meih nyei youh diex mbuo dorh maa daaih zoux nouh yiem biauv, mv zoux nouh yiem biauv yaac fungx mingh guangc huaav ndeic-liuh zuov ndeic. Ndongc haaix kouv maa yaac duqv doh jiex daaih. Maa mv oix meih hnangv nor. Maa haih zorqv maa nyei hnamv bun nzengc meih, oix meih zoux yietc dauh mienh longx mienh daaih goux jienv meih nyei muoz-doic youz-doic, zoux nongx nyei zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Ninh maa hnangv nor gorngv ninh daaih mv muangx ninh maa, sueih binc ninh maa gorngv. Ninh gorngv mbuox ninh maa, nqemh ninh maa haaix zanc buatc ninh nor, ninh maa kungx hnangv nor gorngv hnangv. Gorngv gauh camv haic ninh mv oix muangx aqv. Se gorngv ninh maa daaih hnangv naaic gorngv nor, ninh mv nzuonx aqv, ninh hnangv naaic mingh hnangv, ninh daaih aengx mingh aqv nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Mv gorngv meih yaac mv hiuv, yie daaih zuqc gorngv korngv taux meih bieqc hnyouv nor. Ninh die yiem gen cuotv daaih, ninh die daaih nuqv jienv ninh maa hemx, Se meih naaic daaih ga'naaiv waaic buonv mv benx, daaih duqv fu'jueiv daaih mv benx. Zinh ndaangc meih maa ndortv nziouv daaih guangc jienv meih bun meih nyei youh diex mbuo dorh bueix in bienh ndiev hlo daaih. Liuz ih zanc naaiv meih nyei fu'jueiv daaih zuangv jienv meih daaih mv benx, hoqc buov in, hoqc zoux zaqc. Ninh die hnangv nor hemx ninh maa, ninh maa daaih qaqv nyiemv. Ninh yaac youx gorngv mv oix muangx ninh maa caux ninh die nzaeng jaax nor, ninh aengx koi gaengh cuotv ka'ndau nor, ninh maa zunc jienv ninh mingh. Ninh maa zunc jienv ninh mingh, ninh maa gorngv mbuox ninh, Mv dungx mingh, dorn aac, gengh mv dungx mingh aqv, yiem biauv. Ninh daaih mv muangx, daaih hnangv naaic mingh nor, ninh maa zorqv duqv diqv dien nyaanh dapv jienv ninh lui-mbuoqc. Dorh jienv naaiv nyaanh mingh, mv dungx mingh maaic in buov, mv dungx maaic diuv hopv, se siou jienv dangh buangh zuqc meih hnyouv sie nor, oix nyanc ka'soiv maaic ka'soiv nyanc hnangv nor. Yiem nzunc ninh maa caux ninh die nzaeng liuz jaax liuz, ninh zaqc cuotv biauv mingh liuz, gan jienv doic mingh, mingh bueix doic nyei dorngx, yietc dauh nyei dorngx jiex dauh nyei dorngx hnangv naaic yiem, yiem liuz ndaamv-hnyangx. Se gorngv naaiv ninh mbuo ziouc mingh gapv jienv doic mingh hopv diuv nyei dorngx, mingh buangh zuqc ninh youh diex nyei dorn. Ninh youh diex dorn gorngv mbuox ninh se, O, la'haic mv buatc niaa, meih duqv tov nzuonx biauv caux meih maa mbuo gorngv waac nyei fai? Nor ninh gorngv mbuox ninh youh diex nyei dorn se ninh lauh haic mv tov ninh maa mbuo, se ninh yaac daaih mv nzuonx biauv. Nzuonx biauv mbu'ziex nzunc daaih ninh maa caux ninh die kungx nzaeng jaax hnangv. Ninh mv oix muangx wuov deix nzaeng jaax, ninh daaih mv nzuonx. Ninh youh diex nyei dorn gorngv mbuox ninh, Gorngv meih kungx nor tov meih maa, caux meih maa gorngv waac fai? Maaih ziangh hoc nor mingh mangc meih maa, se haiz nyei maa mbuo gorngv meih nyei maa mv longc kouv nyei nor. Ninh gorngv ninh haiz ninh nyei youh diex nyei dorn hnangv nor mbuox ninh, ninh yaac mv daaih mv gunv, daaih mv haiz nzauh, mv haiz nzauh heix, mv haiz haaix nor, ninh daaih naaic hopv diuv caux doic mbiouh mbiouh. Liuz nqa'haav buo hnoi nor ninh cingx daaih baeng zaqc nzuonx. Ninh nzuonx taux biauv daaih ninh huotv bux buoz mingh nanv jienv gaengh nyoi huotv koi nor, gaengh yaac nqoi nyei, ninh mbuo, ninh maa mbuo yaac mv lorqv gaengh. Koi gaengh bieqc mingh buatc ninh maa bueix zung coux faix-faix nor, bueix jienv naaic ting, buatc ninh nyei muoc souv jienv ninh maa ga'hlen. Mangc buatc ninh maa nqipv jienv zing njormh mi'aqv nor, buatc ninh nyei muoc ndau wuov heuc ninh nyei maa. Se ninh nzuonx daaih nor, ninh maa hengv nongx zing. Ninh maa sung buoz daaih heuc ninh mingh nor, ninh mingh taux souv jienv ninh maa ga'hlen, ninh maa zorqv ninh buoz nanv jienv, ninh maa gorngv, O, se dorn aac, meih mingh haaix ndau ndongc naaic lauh mingh? Ninh heuc nzuonx aqv, mv dungx mingh ndongc naaic lauh, nzuonx daaih caux maa mbuo yiem biauv yiem longx, goux jienv meih nyei muoc, goux jienv meih youz mbuo, meih aqv zoux domh gorx mv dungx haaix naaic mingh. Ninh gorngv mbuox ninh maa, Maa, gorngv maa aengx gorngv deix jauv nor, yie maiv aengx mingh aqv. Ninh maa gorngv mbuox ninh se, Mv gorngv se mv gorngv maah. Ninh naaic gaax ninh maa, Maa, maa mv nongx nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh se, O, maa nongx nyei lorqc nor. Ninh gorngv, Nyungc maa nongx, maa yaac bueix naaiv zuqc hnyouv, biauv maaih jienv gen yaac zuqc hnyouv mv bueix nor. Liuz ninh maa gorngv mbuox ninh se, O, ndau wuov maa m'zing nyuiz oix njormh maa guaih bueix naaiv hnangv lorqc, maa longx nyei nor. Mangc buatc ninh maa naaic zungv hmien yangh, buatc jaic mv hnangv loz wuov oc. Liuz nor ninh zueiz naaic yiem i norm ziangh hoc nyei dorngx bei liuz nor ninh gorngv ninh mingh aqv nor. Liuz ninh maa mbuox ninh nyei muoc se heuc mingh zorqv duqv ninh maa nyei haaix deix haaix deix lui wuov nor, ninh muoc mingh zorqv daaih bun ninh maa, ninh maa lomh daaih zorqv duqv deix nyaanh daaih nanv jienv njunc jienv daaih bun ninh. Ninh maa gorngv mbuox ninh se, Mv deix naaiv meih nyaanh se maa zoux gauh gong, se cietv zanv betv zanv nyei duqv naaiv daaih liuz, bun nqoi mbuo muoz-doic nzengc. Ih zanc naaiv mv deix meih nyei, se dorh jienv mingh. Mv dungx dorh mingh zoux pli-plaaix oc, se liouh jienv hitv deix buangh zuqc meih hnyouv sie jaang nqaatv lo haaix nor maaiz ga'naaiv nyanc hnangv. Hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh daaih mv klo. Ninh koi gaengh cuotv mingh nor, ninh nyei muoc ziouc zunc jienv ninh cuotv. Ninh muoc zunc jienv ninh cuotv daaih mingh taux ndiev cie mingh, ninh muoc gorngv mbuox ninh, Se aa gorx aac, se aa gorx mingh haaix aac? Nor ninh gorngv mbuox ninh muoc se, Mingh haaix yaac baac, heuc mv dungx naaic, mv dungx zoux waac camv nor. Ninh muoc gorngv mbuox ninh, Aa gorx aac, gaax meih nyei number haaix nyungc aac, meih phone number aqv? Gorngv gau nor, ninh ziouc zorqv ninh phone number bun jienv ninh muoc. Liuz ninh muoc da'nqaang bieqc biauv daaih liuz ninh mingh. Mingh liuz ninh caux ninh doic yiem ninh doic nyei dorngx hnangv, ninh yaac mv jangx zuqc gorngv tov daaih lorz ninh maa fai da'nqaang daaih mangc ninh maa, ninh maa mv nongx aqv, ninh daaih mv gunv, ninh daaih mingh ninh nyei hnangv. Zoux gorngv naaiv jiex haiz ninh muoc tov ninh aqv. Ninh muoc gorngv mbuox ninh se, Aa maa hei haic aqv, heuc ninh nzuonx, maaih ziangh hoc nzuonx daaih mangc maa. Nor ninh muoc tov liuz ninh nor, ninh ziouc nzuonx. Ninh bieqc biauv daaih buatc muoz-doic buangv nzengc naaic biauv daaih mangc ninh maa. Ninh taux daaih ninh maa yaac daaih mv haih gorngv waac, buatc ninh maa naaic hei gau, mv baac buatc ninh maa naaic wuom-mueic caux cuotv nyei. Ninh maa buatc ninh, ninh maa sung buoz bun ninh, ninh yaac hngongx gau, yaac mv haih hnamv yietc deix, yaac mv sung buoz mingh lorz ninh maa. Liuz mienh mbiouh mbiouh nyei mv lauh eix deix dangh haiz gorngv ninh maa ndortv mi'aqv, ninh maa dangx qiex mi'aqv nor. Ninh yaac mv hiuv duqv nzauh, yaac mv hiuv duqv nyiemv, ninh za'naaic cuotv gaengh ka'ndau biauv-nqaang mingh naaic buov in-mbiaatc. Liuz tiv deix dangh mv lauh nor ziouc cie daaih dorh ninh maa mingh mi'aqv. Dorh ninh maa mingh mi'aqv liuz ninh die gorngv mbuox ninh, ninh nyei muoc-doic mbuo gorngv mbuox ninh, heuc ninh mv dungx mingh haaix aqv, se yiem dingc naaiv biauv, dangh buangh zuqc oix qiemx zuqc zunc nzuih jiex naaiv jiex wuov lo haaix nor. Ninh yaac mv muangx, ninh yaac za'naaic mingh aqv. Ninh die mbuo tengx ninh maa zoux sung nzengc jauv-louc dorh mingh biopv, ninh yaac mv mingh mangc ninh maa. Nor ninh daaih hnangv naaic caux ninh doic mingh hnangv, daaih mingh gan ninh doic yiem ninh doic biauv, yietc norm biauv jiex norm biauv daaih hnangv naaic mingh. Zoux gau nor ninh mbuo ziouc ziangh guanh nyei yuoqc nzoih doic ziouc mingh zoux zaqc ov nzunc naaiv. Mingh zoux zaqc nimc ga'naaiv nor, ตำรวจ daaih zorqv nzengc ninh mbuo niaa. Ziangh guanh mienh ตำรวจ zorqv ninh mbuo mingh wuonx jienv ndiev loh. Ninh mbuo zoux zaqc yaac zoux zaqc dorn hnangv, zeiz domh zaqc. Liuz nor janx dorh ninh mbuo mingh wuonx, yietc dauh wuonx yietc hlaax lengh nyieqc deix nyei dorngx hnangv bungx cuotv daaih. Bungx cuotv naaiv nor, ninh mbuo longc domh mienh mingh, mingh sienx sou lapv ninh mbuo nzuonx daaih goux jienv nor. Ninh nyei haih nziaauc doic mbuo ziex dauh domh mienh daaih taux daaih sienx nzoih sou zipv jienv ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Liuz zengc ninh hnangv, ninh maa daic mingh, ninh nyei die daaih mv hnamv ninh. Ninh nyei muoc mbuo yaac lunx, yaac sienx mv duqv sou zipv ninh nzuonx. Ninh muoc mbuo mingh mangc ninh, ninh muoc mbuo gorngv, se ninh mbuo jomc mv maaih zinh nyaanh, mv haih lorz duqv haaix dauh sienx sou zipv ninh gorx nzuonx, mbuox ninh gorx zuqc diev jienv yiem naaic loh zuov. Ninh nyei doic aqv nzuonx nzengc aqv, nzuonx aqv, nzuonx nzengc ninh ganh hnangv, laengz nzengc ninh nyei doic nyei zuiz caux jienv ninh aqv bieqc liuz loh juv laaix nyieqc. Ninh gorngv ninh bieqc loz-juv hlaax nyieqc, ninh ziouc jangx taux ninh nyei maa nyei waac, jangx taux ninh maa hnamv ninh, jangx zuqc ninh muoc gorngv mbuox ninh haiz horqc dorngh korv, gorngv ninh mv doqc sou, ninh maa niouv jienv cie caux jienv ninh muoc mingh lorz. Hiuv duqv gorngv ninh mingh haaix, ninh maa mbuo mingh park mingh haaix ndau lorz nzengc yaac mv buatc. Liuz ninh maa noic mv duqv dorngx fiu ga'qiex daaih, ninh maa zueiz jienv cie qaqv nyiemv, nyiemv baac liuz daaih nzuonx. Mv baac ninh maa maaih hnyouv guon hnyouv, ninh maa mv doix mbuox ninh die, ninh die naaic ziouv gauh mbuox tengx kungx hemx hnangv. Ninh jangx zuqc ninh naaic oix nyanc gau korv-soiv, ninh ndongc haaix mv benx, mv baac ninh maa huov buatc ninh taux biauv nor, ninh maa zouv zouv korv-soiv daaih bun ninh nyanc, zouv lai-hnaangx kuv nyei bun ninh nyanc. Nzauh ninh maa nyei waac daaih jangx, ninh maa gorngv mbuox ninh zuqc zoux mienh longx mienh, longc hnyouv yie doqc sou, goux jienv ninh nyei youz doic mbuo, muoc doic mbuo, ninh zoux domh gorx nor. Wuov zanc ninh maa gorngv nyei ziangh hoc bieqc mv bung normh cuotv mv bung normh. Zuov zanc ninh maa daic mingh, ninh bieqc taux loz-juv hlaax nyieqc liuz, ninh ziouc daaih jangx taux ninh maa nyei waac maaih jaax-zinh. Ninh bieqc buangv juv hlaax nyieqc liuz, liuz jangx bungx ninh cuotv daaih, ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh die yaac lorz duqv maa-faix daaih. Ninh die buangh dauh auv-hlei nor, maaih i buo dauh fu'jueiv caux faix deix nyei caux ninh die yiem naaic biauv. Nzuonx daaih ninh maa-faix naaic dangh mv oix ninh, mv doic ninh. Haiz gorngv ninh naaic fu'jueiv gaengh nor, ninh maa-faix cuotv buatc ninh nzuonx, ninh maa-faix mbuo daaih mv doic. Nza'heix ninh haih zoux haaix nyungc bun ninh maa-faix mbuo fai ninh nyei maa-faix nyei fu'jueiv nor, ninh nyei muoc yaac mingh caux ninh nyei muoc nyei nqox mbuo bung yiem mi'aqv. Liuz ninh nzuonx daaih caux jienv ninh maa-faix mbuo, caux jienv ninh youz doic mbuo yiem. Liuz maaih norm horngc nor ninh se bueix, liuz ninh cingx daaih mingh lorz gong zoux, longc hnyouv nyei mingh lorz gong, lorz duqv norm lungh muonz zanc gong daaih zoux. Lungh hnoi aqv bueix njormh, lungh muonz zanc naaiv zoux gong. Caux ninh nyei die caux ninh maa-faix mbuo yiem jienv. Mingh lungh muonz mingh zoux gong, lungh hnoi nzuonx daaih wuov deix zoux lai-hnaangx nyanc ziangx liuz ninh mbuo yaac mv liouh yietc deix ninh. Ninh oix nyanc hnyouv sie, ninh ganh koi duqv yiem guaih lorz naaiv lorz wuov daaih nyanc. Liuz haaix zanc yaac haiz ninh nyei die caux ninh maa-faix nzaeng jaax, ninh maa-faix daaih haaix zanc yaac hemx caux ninh die nzaeng jaax gorngv, naaic gaax ninh die se oix guangc oix zunc ninh dorn-nqaengh mingh guangc haaix, se ninh maiv doic, se dorn-nqaengh caux yiem jienv daaih buatc zuqc haaix hnoi ninh dorn-nqaengh dorh daix ninh mbuo hnangv daix jai daix dungz nor, ninh maiv doic nor, ninh maa-faix caux ninh die daaih haaix zanc yaac nzaeng jaax daaih hnangv nor gorngv. Liuz nor ninh die gorngv, Aav deix yie daaih zunc ninh cuotv biauv maah nor. Mv baac ninh die daaih mv zunc gorngv heuc ninh cuotv biauv. Liuz maaih muonz nor ninh mingh zoux gong nzuonx daaih bueix gaux daaih jiez sin daaih naaic gaax ninh die, Die, hnyouv sie nyei, naaic gaax maaih haaix nyungc nyanc nyei fai? Ninh die gorngv, Meih hnyouv sie nyanc hnyouv ganh lorz mborqv hnoi zuqc naaic yie. Ziouv ciouv nyei gorngv bun ninh, ninh ganh mingh koi duqv yiem buatc maaih hnyouv la'guaih zoux zoux daaih nyanc liuz, daaih hnangv naaic guaih diev jienv yiem. Ninh maa-faix caux ninh die daaih haaix zanc nzaeng jaax hemx ninh, mv baac daaih ninh daaih hnangv haaix nor. Se gorngv maaih hnoi nor ninh dingh gong, muonz naaic ninh mv zoux gong, ninh maa-faix zouv zuqc lai-hnaangx daaih mbenc daaih, heuc ninh maa-faix nyei fu'jueiv nyanc yaac mv heuc ninh mingh nyanc, wuov deix yaac mv hiuv ninh hnaangx. Ninh haiz wuov deix nyanc hnaangx ninh ganh cuotv. Ninh ganh mingh caux wuov deix nyanc, ninh yaac buatc ninh maa-faix mangc jienv ninh mv oix ninh nor, ninh yaac mv haih caux wuov deix zueiz dieh. Ninh yaac mv haih caux wuov deix zueiz dieh nor, ninh zorqv nzormc daaih ndamv hnaangx ndamv lai daaih, zoux yietc ndui daaih bouh jienv jiex sofa daaih zueiz jienv nyanc. Nyanc baac liuz yaac hngongx gau yaac mv hiuv duqv gorngv nzuqc nzaaux hnaangx yienv, za'naaic an jienv singh. Bieqc gen mingh ninh maa-faix daaih njutc njutc nyei daaih hemx ninh nyei die, Se meih nyei dorn-nqaengh haih nyanc hnangv haih nzaaux, dorh ninh daaih zoux nouh, se nyanc baac zuqc ninh tengx nzaaux, zouv yaac zuqc ninh zouv uix nor. Ninh maa-faix hemx gau ninh die nor, ninh hnangv haih yiem nor, ninh ziouc mingh lorz ninh muoc, mingh taux ninh muoc nyei biauv mingh. Ninh muoc gorngv, Yuv, meih aqv, ndongc naaiv lauh meih cuotv loh daaih maiv daaih lorz yie. Nor ninh mingh taux ninh muoc nyei biauv mingh caux ninh muoc zueiz wuov lauh nyei. Ninh muoc zorqv duqv 15000 nyaanh daaih bun ninh. Ninh muoc gorngv, Dongh wuov zanc maa ziangh jienv seix, maa maaic life insurance daaih, mbuo muoz-doic camv dauh nyei bun nqoi, yietc dauh duqv 15000, mv duqv camv, mv baac se naaiv meih nyei buonc, yie tengx meih siou jienv, ih zanc meih cuotv loh daaih yie bun meih. Ninh muoc bun jienv nyaanh ninh liuz, ninh zipv jienv liuz, ninh hnyouv mun gau ninh qaqv nyiemv. Naaic gaax ninh muoc, se ninh maa dorh mingh biopv haaix norm cemetery, biopv haaix norm dorngx nor, ninh muoc mbuox liuz ninh. Ninh muoc gorngv, Meih mingh yaac daaih lorz mv buatc lorqc, se dorngx jangv nyei, se ninh dorh mingh nor. Ninh muoc zaqc jienv ninh mingh za'laanc maaiz jienv biangh, maaiz jienv wuom, la'haaix maaiz jienv biouv. Mingh taux ninh maa nyei zouv mingh, ninh ciepv buatc ninh maa zouv, ninh daaih, ninh gueic njiec qaqv nyiemv, ninh mbuox ninh maa se ninh cin ndaangc ninh maa ziangh jienv seix, ninh mv hiuv duqv haih hnamv ninh maa. Ninh maa zungv maaih nduqc diemv jiex hnangv, mv baac zungv sung buoz mingh lorz ninh. Ninh zungv mv hiuv duqv haih hnamv ninh maa, mv sung buoz mingh zipv ninh maa nyei buoz. Ninh ndongc naaic mv benx, mv baac ninh maa caux se gorngv maaic insurance daaih, ninh maa caux aengx liouh jienv ninh nyei buonc bun ninh. Ninh yaac qaqv nyiemv, ninh muoc qaqv nyiemv. Yiem hnoi daaih ninh longc hnyouv nyei zoux gong. Hnoi jiex hnoi, hnoi jiex hnoi ninh daaih longc hnyouv nyei zoux gong. Ninh maa-faix zoux ciouv ninh yaac daaih diev jienv, ninh die mbuo zoux ciouv ninh yaac diev jienv. Duqv naaiv yietc hlaax lengh deix juqv nor อาทิตย์ nor cingx daaih duqv ninh dauh ค่าแช็ค. Zipv jienv ninh dauh ค่าแช็ค ninh daaih hneiv gorx daaih ga'sie jangx zuqc ninh maa daaih ninh hnyouv mun daaih wuom mueic luqc luqc nyei. Ninh gorngv ninh maa maiv maengc yiem, gorngv ninh maa maaih maengc yiem nor ค่าแช็ค naaic ninh zungv bun ninh maa. Ninh duqv ninh dauh ค่าแช็ค daaih liuz caux ninh maa-faix mbuo yiem, caux ninh die yiem. Ninh maa-faix caux ninh die mv horpc daaih kuh nzaeng jaax laaix ninh nor, ninh yaac mv haih yiem nor, ninh cingx daaih mingh caux duqv qongx appointment daaih ninh ganh yiem. Liuz ninh cingx daaih zuqc zanv nyaanh daaih bun biauv-jaax, bun douz-jaax. Liuz ninh zorqv ninh maa deix 15000 nyaanh bun ninh wuov, ninh mingh maaiz duqv norm loz-cie daaih niouv, mingh zoux gong niouv nzuonx biauv. Yiem gorx ninh buangh daaih orn leih nor, maaih dauh fu'jueiv nyei daaih orn leih daaih gapv jienv ninh juangc jienv yiem laanh tengx laanh. Gapv jienv doic yiem, yiem gau camv hnyangx deix aqv. Yungz duqv dauh dauh fu'jueiv daaih ninh a'hneiv gorx daaih jienv nzuonx ninh nyei die mbuo nyei biauv mingh tim mienh kuv. Ninh maa-faix daaih youx gorx ninh hiuv duqv ninh daaih nor, ninh maa-faix dorh jienv ninh nyei maa-faix deix buo dauh fu'jueiv daaih biaux, ziangh hnoi mingh haaix mv hiuv. Liuz nzuonx biauv mingh tim baac mienh kuv zoux baac nzengc ninh nzuonx liuz, ninh maa-faix cingx daaih nzuonx. Nqa'haav ninh mbuo aengx yungz duqv da'nyeic dauh daaih, ninh mbuox ninh nyei auv se mv dorh nzuonx ninh nyei die mbuo tim mienh kuv aqv, se ninh maa-faix ba'laqc youx haic cin ninh aqv nor. Ih zanc ninh mbuo faix mv dauh naaiv, ninh mbuo daaih mv tim mienh kuv nor. Ih zanc diuh seix zaangc gouv naaiv ninh gorngv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc maaih jienv maa hnamv ninh, ninh mv hiuv duqv hnamv. Ih zanc naaiv maiv maaih maa liuz ziouc hiuv duqv doh naanc, ziouc hiuv duqv hnamv. Ninh maa yaac nzuonx seix nyei aqv, ninh yaac mv duqv hnamv ninh maa daaux nqaang aqv. Lauh-lauh jangx zuqc ninh maa maaiz jienv biangh, maaiz jienv biouv, maaiz jienv ขนม laaih mingh taux ninh maa nyei zouv mingh. Zueiz jienv ninh maa zouv ga'hlen qaqv nyiemv caux ninh maa gorngv waac. Mbuo duqv ninh maa se haiz ninh nyei fai mv haiz, ninh maaic ga'naaiv ninh maa mbuo zouv, mbuo duqv ninh maa se haih nyanc nyei fai mv haih nyanc. Cuotv taux ninh haiz hnamv, jangx zuqc ninh maa nyei en zingh, ninh maa yaac nzuonx seix nyei aqv, zaih nyei aqv. Se ninh oix faan deix ninh nyei seix zaangc gouv daaih an jienv naaiv liouh jienv nqa'haav hingv ninh haaix zanc jangx zuqc ninh daaih daaih muangx nor. Yie haih faan duqv mbuoqc naaiv hnangv. Hnyouv mun gorn mv zeiz yie ganh nyei gouv, mv baac mienh muoz-doic mbuo nyei gouv haiz liuz daaih daaih faan, mv baac haiz tengx ninh mbuo hnyouv mun gorqv se faan daaih mv tong daapc yietc deix. Tov mienh muoz-doic mbuo mv dungx hnamv mienh haih jiex oc. Mienh muoz-doic mbuo eix duqv zuqc muangx seix zaangc gouv lomh nzoih caux jienv muangx, eix zuqc muangx nor paan nqoi yaac mv benx haaix nyungc oc. Se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn oc.